Jacob Prayer Mount, JPM. Minhao, nom na sam? Ka nao hin nom asa lha ta hi la. Lim kan kap na chu boi hin ve ta. Hi lang hin ve o. Okay, okay, okay. Taona mol, taona mol ahin. Taona mol ahin. Kangkal. Kangkal ka khai uvin. Kangkal khai a chi ka hi uvin. Kan vetsah ding ahi. Ka khai chai tauve. Yo, hi kangkal khai ho ka hi ve. Chi hi ahi. Hoinam, phanam. Pastor teni a dinga ka ga khai oi. Ahoi sele ti ding hin. Chila hina. Ajem. Ti hin aumin. Ti hin aumin hi. Chi hin. Chi. Chila hi neo khat. Athing hi alha louvin ka khai dan un. Bhorai am lou jin. Hichun neo khat apu in. Dang vang chu apha nai. Yeah. Cha. Kimi. Tuni kangkal iga khui hi, iga khai hi. Tu kuma dinga ijat chan na ham? Tu kuma dinga hi, hiche date 3 na. January date 3 a lai taona mol a ka che uva hi, pastor nun kangkal an order. Amani amasapen hi tu kuma dinga. Oh. Khulhang khang hi ni. Ka lung hei sel, ka bei sel ve. Pastor nu a kona order masapen na, tu kuma dinga. A in ka lhun ka khai chai chai le, tu chun hiche lai mun mama hin min phone in bol le, order khat mama um ni na. 4000 man ho khat order. Ta hi order khat na mu pai kit. Taona mol a kiche hi vang tamtah um e hi. Vang tamtah um e. Bundles of blessing hi. Hi, hi. Kipa mi sa jong um tan. Bai, aphai, khohsahna jal in. Ka nu jong hin eina ngaisang hi. Wa hi. Pastor pa nu hin a chu na. Pastor pa nu hin eina ngaisang hin, ama hin. Namchan dan hi. Ei Manipur dunga um dinga jong ei tahsan lou. Delhi langa pat a hung ham ti jeng da banga ko. America pat hung. Ei mi min, ei mi kho min la jong ka um ringa dei lhan chu Phailin. Ni lai. Phailin a um dinga dei he. Ma hin, eina ngaisang khat hin. Thil hi tam kiti ti nei kipapi in. Pastor nu in neh le chah bol in. A kangkal chunga mi hi, anei chunga kipa teng le afel in. Ama jong kangkal an khaidoh le, akipah lhah jeng tan. Anei agou, neh le chah an ladoh jeng in. Ai, ka neh diu ahitai. Tile, kangkal tukhum sunga dinga order masapen jong pastor te hin nalai. Chule, aga ki order na mun jong taona mol a kiche hin nalai. Hitabanga Pathen phattheibohna, ichan ho jal in kipa thu isei uvin chule, order hin bol jing ho hin, hin bol ding ho hin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, tukum thah hi, kangkal a nasatah a ikimuto diu ti hi, tepna sangpen kahin nei uve. Ai, damsel a ikimuto kah lai sei uvin nabonchauvin. Chun tin chibai le jan tin mangpha. Acha, acha, acha. Ana neta, sun tin chibai jan tin mangpha iti vang ma chu, chowkidar te a kikhai jong ka vetsah ding chu. Oh, ni hi chu me. Khat bou hilou chu me. Ni. Na khai doh ham ta mo. Yo, Kimi. Na khai thei hin na a. Nang dan chu, hiche pa hi achom hi ana. Chu. Green hi nang dan. Oho. Hona hi la. Hiche pa hi, eiho dan chu hiche pa hi kibang ki. Pastor nu ipi ti nei? Pha nasa nam? Oh, amani pha nasa nam sa. koma ta ka tha sim dia ka chai hu. Ta ma na he ta chon chat ni cho. Abang hung kichon sa na. Khet si jong ga kibang cha khet cha. Phai ni. Sei le kilom nai. Akilom lou chu video vi hon jong hin sei ta vi ni. Keiho hin ka sei le thei ta pu vi ni. Phai. Galmul, galmul. Taona mol, galmol. Chi tao te nai ho jong. Sot thim tao ve. Chi pastor quarter di tam. Oh, quarter di na. Hey. Chi min phale sile. Center lang hon na bolpi thil a um a, na hon na jo vang va hoi ai ho. Asa hoi hoi. Anup di dan chena. Chi hung hi phat le vang chun 13 man hoi phai ta ve. Hoi se le. Chena. Pastor quarter hoi 13 man hoi chong mo khai hi in te. Luxury wa. Sang di man ho na. A hoi, a hoi. Asa hoi a pol hoi ve. Chi tao te na. Khot nung chu hoi si. Si ta chu na de. Tuni taona mol mi tam dan dan chu kati. Tuni le jing hi ve ta na. Kei hong kong. Date 3 ni chu na. Chuni jong chu mi at nasa. Pastor pa keiho kache tavinge. Nang kisei mo to. Kate, kate. Kum thah chibai, kum thah chibai. Aphai. Henge, henge. Sanitizer. Ina hol mo ham. Pipi na ngai ham. Aphai. Cho, cho, ba, cho, king gari nei ro tang. Sim thah kit ding khat kapu ve. Kipa um e. Galmul tuni jong taona. Taona mi atam lheh jeng e. Kumbul la, Pakai koma kipelhahna maicham semna insung family a. Taokhomna ti ho hi ha nei lheh uvin keiho jong hiche kin a kachena uva chu. Hiche kangkal order chu kakimu u hin. Chule amun a hin order ti chu. Tunin jong kakhai pat tah hon in order khat ahung in na. Sei bang uvin tukum, kangkal hoi tah tah hin kikhui uvin na. Kakipah in, lungkei a na vet jin na koma kipa thu kasei ta hi kei. Che ding kahitan, kache diu hitan. Damsel a kimuto kah lai seven na bonchauvin. Sun tin chibai le jan tin mangpha.